Fou, Florence Alexandre, Terence O'Neill. Bon apremidi les auditrices, bon apremidi les auditeurs, bon apremidi Florence. Bon après-midi Terence, bon après-midi à tous. Alor, lor plato set apremidi, nou pe resevwar le ministre des Infrastructures publiques et des Travaux communautaires avek Bobby Hurreeram, ki osi le président de la jeune du MSM. Nou pou abord plizier size daktialite, Angus Road, bann travo a Lasanble Nasional e bann realizasion di nouvo minis. E a me kote, kom sak zedi, pou ko-anime lemision, Florence Alexandre. Mo rapel bann oditer ek internot ki zot pou kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 59 99. Zot kapav egalman swiv nou an live lor nou paz Facebook defimedia.info. Bobby Hurreeram, bon apremidi. Bon apremidi Florence, bon apremidi Terence, bon apremidi aux auditeurs et internautes de Radio Plus. Alor, Bobby Hurreeram, nou koumans ek enn size daktialite ki pe dominn lasenn lokal an se moman, Angus Road. Pre 3 mwa apre, nou touzour pe atann explikasion di Premie Minis. Kifer otan letan? Dabor, anou dir li kler. Premie Minis, li ena so prop lazanda. Li pa lakoz Misie Badin, lopozision, pe anvi met presion, ki bizin vinn fer krwar ena enn gran problem, ena enn gran skandal. Premie Minis inn dir klerman so lintansion de sezir lazistis, e li inn dir osi ki li pe konpil tou so bann dosie pou li kapav evantielman rann piblik tou seki ena pou rann piblik. Ou kone ki se enn zafer ki nou pe koz 20 an de sela. E labank mem, parfwa, ena dokiman apre 7 an, 10 an, zot pa garde. Alor la, Premie Minis pe pran letan ki li pe bizin, li pe met tou dan lord e li pou prezante. E le Premie Minis, li pena zis sa pou fer, li. Li pe roul enn pei, kontrerman a lezot ki pe asize gramatin tanto, pe zis panse kouma pou persekit li, kouma pou arsel li. Le Premie Minis responsab. E tou dimoun kone. Lapopilasion kone. Le Premie Minis, ziska zordi, zame inn perdi okenn kes devan lakour. E pa zis okenn kes devan lakour, zame li finn perdi okenn eleksion kot li, li finn dirize. Alor, pa perdi nanye atann. Bann eleman ki bizin gagne, e tou dimoun osi kone, Pravind Jugnauth, c'est un homme de parole. Pravind Jugnauth, li fer seki li dir e li dir seki li fer. Me le very soon, ce soon, se kan? Ekoute, kouma mo'nn dir ou, li inn dir ki li pe fer exakteman. Li pe konpil tou so bann dosie. Alor, enn tipe pasians. Lopozision finn brandi bann dokiman, bann resi. Donk, ou Premie Minis finn dir ki li enn om de prinsip. Si li pena nanye pou kasiet, Bobby Hurreeram, li pa ti bizin exprim li, zisteman, pou evit tou spekilasiom? Zisteman, li pa'nn dir ou li pe kasiet kwa ki se swa. Ki li'nn dir ou? Mo pe konpil mo dosie. E mo pe redir ou, li ena so prop azanda, li ena so timing alakel li panse li pli apropriye e li pou dir seki ena pou dir ouvertman. Lot zafer ki bizin fer resortir, e dayer, Premie Minis inn dir li a lider lopozision kan li'nn poz so bann kestion. Si ou sir dan seki ou pe dir, seki ou pe dir dan parlman sou liminite parlmanter, al dir sa deor. Kifer li pa al dir deor? Kan li sot dan so konferans de pres, ki li dir, seki li'nn fer lor lari? Kifer ziska mintnan la, Misie Arvin Boolell, si vremem ou ena kouraz e ou krwar dan seki ou pe dir, li ti bizin al CID, depoz so bann dokiman, met enn depozision formel. Seki zot pa finn fer. Akoz zot dir zot pa krwar dan bann institision. Ete, li tro fasil. Me si li pa krwar dan bann institision, me ou kone, se enn maskarad, zisteman, pou montre a ki pwin, pa zis institision, vedir zot pa krwar dan pei la mem. Zot pa krwar dan bann institision, me selman finn ena de lanket ki finn fer. Le 20 oktob 2013, ki termine le 27 zin 2014. Fer enn deziem lanket ki finn fer an, pardon, le premie, 15 mars 2011, termine 9 me 2011, deziem an 2013, ki termine 2014. Kisannla ti o pouvwar? Kisannla ti Premie Minis? Navin Ramgoolam. Sou kisannla ti nom direkter ICAC? Gouvernman Parti Travayis. E napa finn trouv nanye. E sa lepok la, bann kamarad, rapel, bann oditer ki pe get nou, rapel. Ti rod tou lokazion ki bizin pou trenn Pravind Jugnauth devan CID. Eski ou krwar enn minit, Si ti ena kiksoz ladan, Navin Ramgoolam ti pou les Pravind Jugnauth trankil? Inn invant tou kalite kes kont li. Medpoint ti ek skandal di siek. Ti bizin al aret li le 25 desam, ras li depi so lakaz pou amenn li CID Santral. Ou krwar, si ti ena enn kes, Parti Travayis o pouvwar, li kapav fer de kes, zot kes tegn anplas, pa'nn trouv nanye. Zordi, 20 an apre, zot inn gagn trwa, kat bout papie, zot inn vini, zot pe brandi, zot pe dir isi. Bon, nou finn dir li dan linfo, donk, o kouran de la semenn, donk, lanket an sispan, pa'nn close, ena enn lanket ladan ki an sispan. In abeyance, nou evok li dan laktialite, donk, set semenn, lor nou lantenn mem. Zisteman, Pravind Jugnauth inn dir ou, be devan lakour de zistis, si ena enn lanket, li ava dir seki ena pou dir. Me ou trouv sa normal ou ki, zisteman, ICAC pe ankete, li gagn, donk, lor enn personn, e lapersonn li gagn informasion, zisteman, komie lanket ena, donk, komie lanket finn ferme, donk ou trouv tou sispe, zisteman, kapav gagn sa privilez la. Donk, li pa ti preferab, zisteman, ki, an atandan le tan de lanket, le PM step down? Non, me si koumsa, be dime, ou kone, nou konn sa lopozision avek ki nou gagn zafer la, hein. Be demin gramatin, pou vini, pou met alegasion lor tou dimoun. E finalman, sakenn enn apre enn pou bizin step down. Mo pe dir ou, finn ena de lanket. Pa'nn trouv nanye. Zordi pe vini, pe fer bann alegasion. Le PM inn dir, li pou reponn. Les bann institision fer zot travay. Sa ne sert absoliman rien ditou. Mont mayonez. E kifer pe fer tousala la? Parski eleksion vilaz la ankor laport. Ena enn paralel ki pe fer ant le ka Angus Road avek lafer Saint-Louis. Dan enn antretien ki Ivan Collendavelloo done dan wikenn, li dir ki bizin demann Premie Minis kifer li, li pa demisione. Alor ki dan so ka, finn brandi seki li kalifie dan enn bout papie, inn dir li step down. Ki ou reponn o lider du ML zordi? Dans le cas, let's compare like with like. Dans le cas de lasa rezidans du Premier ministre, se enn zafer ki li ti'nn koumans fer, ki li ti aste, avan mem ki li rant dan politik. Li pa ti minis kan li ti aste so terin. E zordi, dan le ka de lafer Saint-Louis, finn ena enn rapor de Banque Africaine du Développement ki finn depoze e kot l'ICAC pe fer enn lanket. E apartir de la, li toutafe normal ki le minis konserne, dan le ka kouma inn arive, inn fer seki inn fer. Non, sirman dan le ka Ivan Collendavelloo, avan ki vinn lor rapor, ankor enn fwa, kouma mo pe dir ou, Ivan Collendavelloo, li dir inn finn montre li enn bout papie. E lor enn bout papie, inn dir le nimero 2 du gouvernman, le partner de MSM, step down. Anfin, ou, sa seki ou pe apel enn bout papie. Pa mwa. Hein? Seki Ivan Collendavelloo, sakenn so apresiasion. Mo pa kapav, Deputy Prime Minister. Mo pa kapav koz, me mo pa mandate pou koz pou Ivan Collendavelloo. Me dan sa ka la, ankor enn fwa, mwa, mo tenir mwa a seki mo Premie Minis pe dir, e tou dimoun konn le prinsip d'enn Pravind Jugnauth, tou dimoun kone no nonsense guy, tou dimoun kone ena sertenn kiksoz li napa pou tolere, e enn parmi seki pe akiz li zordi. E mwa, mo pena okenn dout. E dayer, mo krwar bann kamarad konn Pravind Jugnauth. Mo krwar kan ou trouv le body language mem de Pravind Jugnauth, kan li pe met o defi lider lopozision. E ziska zordi, kestion ki ou pa poz mwa, ki bizin poze, ki lapopilasion bizin poze. Me kifer zot pa relev enn, omwin enn defi ki le Premie Minis inn lans zot? Kifer zot napa sorti deor? Si Arvin Boolell krwar dan seki li pe krwar. Roshi Bhadain fini sot deor, li. Ki Roshi Bhadain inn ale? Be li pou atann. Pa perdi. O kontrer, Roshi Bhadain, li, li pe display lor. Pena, pa perdi nanye atann dan sa zafer la. Mwa, mo pe dir ou, pa perdi nanye atann dan sa zafer la, parski nou kone kan le Premie Minis pou vini, parski nou krwar dan so fason fer, dan so leadership, e zordi, dan seki bizin gete dan tousala, il est devenu l'homme à abattre. Roshi Bhadain, Li koze lor Top FM lavey, lelandime, PNQ Arvin Boolell, tou seki Roshi Badin inn rabase lor Top FM, lerla li vinn pran sa, li vinn poz enn PNQ. Ou'nn deza trouve enn PNQ, ankor ena letan, nepli ena kestion. Pe tourne otour mem zafer, pe poz bann PNQ pou ki, zisteman, Speaker iresevab, lerla vinn fer sinema. Zordi, se di sinema ki pe fer. Ena bann video, zisteman, di MSM ki an sirkilasion. Eski se lareplik a Roshi Badin? Non, mo pa kone ki, non, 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 mo pa kone de ki video pe koze, mo pa'nn trouve. Me mo pa krwar ki nou, li pa dan nou manier al replike par bann video. Kan nou ena pou replike dan bann zafer osi serye ki sa, be Misie Badin pou bizin vinn explik li divan lakour de zistis. Ou finn koz lor bann travo parlimanter, lor bann sir ki ena, nou pou revinn lor sa pwin la zis apre enn poz piblisiter. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Jumbo, misie, madam, zot pa kone apartir lane prosenn ena bann nouvo regleman lor sak plastik, bann prodwi izaz inik? Sorry boss, nou pa ti kone, sans ou'nn dir nou. Le ministère de l'Environnement, de la Gestion des déchets solides et du Changement climatique pe inform piblik ki apartir 15 zanvie 2021, pena drwa servi, fabrike, inporte, vande ou distribie bann prodwi plastik a izaz inik. Servi bann prodwi alternatif. Apartir 15 avril 2021, pena drwa servi pay pou bwat zi ek dile, plato pou anbalaz aliman, kontener transparan pou aliman. Sinon, lamann pou for. Apartir 1 mars 2021, tou sak plastik pou interdi. Servi bann prodwi alternatif, sinon, lamann pou for. Apartir zordi, nou dir non a bann sak plastik e bann prodwi plastik a izaz inik. Ansam, nou sanz nou konportman ek protez nou lanvironnman. तो शुरू करें हेल्थ और टेस्ट की परफेक्ट सिम्फनी। मेरे डिजाइन और आपका जादू। Modern, convenient, smart, innovative और सुपर स्टाइलिश। किचनवेयर और आप, दोनों लाजवाब। सबकी जादूगर, पर मेरी वंडर शेफ, आप। Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99, 208 59 99, zot deza kapav koumans apel nou. Avek nou sur le plateau cet après-midi, le ministre Bobby Hurreeram, avek ki nou pe abord tou bann size daktialite politik. Bobby Hurreeram, ou également le président de l'aile jeune du MSM, niveau performance des deux côtés de la Chambre et même du Speaker à l'Assemblée nationale, donc vivement décrié par la population. Ou ena sa santiman la? Sirtou, mo panse ki azordi, nou bizin met bann zafer enn tipe dan kontex ki li ete. Depi dernie manda, kan nou pran gouvernman an 2014, nou pran ladesizion de difiz les travaux de l'Assemblée nationale en direct à la télévision. E sertennman, sa sanz inpe le done. Ou azout a sela azordi les réseaux sociaux, bann kamarad zenn, mwin zenn, e gagn laliberte de exprim zot lopinion, fer komanter. Malerezman, defwa sa vol ba osi avek lezinsilt. E zordi, se sa dekorom la ki'nn sanze e nou kapav trouv seki pe pase e reazir instantaneman a latele. Ena sertennman, sertenn performans sont excellents, d'autres malerezman parfwa mank respe a dekorum de nou Lasanble Nasional. Parfwa, kan ou get sertin konportman, lafwa dernier, mo krwar tou dimoun inn trouv li a latele, tou dimoun inn soke kan le depite Ehsan Juman bes so mas pou dir Speaker, ekoute ta, alor, ce sont des choses qui, certainement. Se pa plito enn santiman dexasperasion, sa? Exasperasion, petet, petet, me li inportan nou kone ki koz sa exasperasion la. Eski se enn non-metriz de Standing Orders, ouswa sinpleman li nepli kone kot li ete, li pa kone kouma konport li dan Lasanble Nasional? Parski zordi, ou kone, ou dan ou sirkonskripsion partou, zordi, boukou dimoun pe kritik performans Speaker. Parski, ou mem ou finn deza Deputy Speaker, ou ki lektir ou, eski ou satisfe ek fason de fer de Speaker? Ankor enn fwa, e zordi, le Speaker, kan nou pe koz le Speaker, fode pa ki nou santre li sur la personne. Sertennman. Se le biro du Speaker. Le biro du Speaker, li rezi par bann Standing Orders, les règles du jeu bien presi, avek enn Deputy Clerk, enn Assistant Deputy, le Clerk, le Deputy Clerk, enn Assistant Deputy Clerk, et cetera. Zot ena tou enn lekip dimoun ki fer enn travay, e seki nou trouve dan Lasanble Nasional la, se zis enn parti di travay. E le Speaker, le Standing Order kler devan li. E li pa kapav sorti andeor seki le Standing Order dir. Sertennman, okontrer, petet, kan mo get le Speaker, kantite pasians li bizin pran avek sertin dimoun ki fer tou pou provoke, ki fer tou pou esey sap so lotorite, e li pa normal ki kan enn dimoun from a sitting position, Speaker pe donn enn ruling, ou pa pe tande, ou pe tann zis Speaker la pe koze, nou, nou tann li. Anba so mask, li pe repet tou kalite zafer, li pe koz anmemtan ki Speaker, me Speaker pena le swa apar d'azir pou fer respekte zisteman dignite de la Chambre e le dekorum de la Chambre. Me semenn apre semenn, nou pe trouve ki lopozision pe dir ki Speaker, donk, pe azir kouma goalkeeper gouvernman. Zame nou finn trouv enn Speaker expilse ek sispann avek otan de fasilite bann depite de lopozision. Ena pou 4 semenn, donk, kouma pou depite travayis Shakeel Mohamed ki lor so deziem sispansion. Be zisteman, lerla mwa, mo anvi dir ou, kan ou dir sa, gete, mo pa la pou defann Speaker. Speaker la kapav ase gran pou defann li limem. Me selman, mwa, mo anvi dir ou ki mo otan exaspere kan mo get sa konportman defwa ki frol malelve de sertin dimoun. Le prezidan di Parti Travayis, nou get li, li asize dan so sez, li lans enn komanter, kouma li fini lans komanter la, ki li fer? Li get dan galeri de pres, kisannla pe get li. Kouma ou kapav oper koumsa? Ou bizin koumanse par donn lexanp oumem. Alor, ek sa kalite konportman la, malerezman, la osi ena enn, mo panse mwa, ena enn de pwa, de mezir. Tou dimoun pe kestionn Speaker. Speaker inn met deor. Me personn pa kestionn sa konportman ki finn ena deryer, ki'nn fors le Speaker azir pou met enn dimoun deor. Selman, anmemtan osi, Bobby Hurreeram, mo pena mem lexperyans politik ki ou. Mo'nn asiste kanmem kelke bann travo seans parlimanter. Me se enn tipe dan lakoutim. Rajesh Bhagwan, nou inn abitie ki li lans bann pik. Me zordi kifer, on dirait enn aplikasion dir de bann reg. Se pa enn aplikasion dir de bann reg, Terence. Mo krwar nou kone ki, alepok, par exanp, Paul Bérenger inn deza fer li, pratikman, mo anvi dir, insilte, parski li ti get Speaker dalor traver. Ou dimwin, Speaker la inn persevwar ki boug la pe get li traver, li ti dir, li ti rapel li alord. Zordi, seki nou osi bizin realize, nou responsabilite vinn ankor plis. Parski nou, antan ki parlimanter, antan ki bann dirizan de sa pei la, Nou ena enn lexanp de konportman ki nou bizin donn a sa popilasion la, parski zordi nou parlman retransmi an direk a la televizion. Exactement. Eski sa lexanp la pe done selon ou? Me eski zordi mo panse se sa ki fors le Speaker d'agir. Se sa ki fors Speaker azir. Ou pa kapav, nou pa kapav zordi, ou pe fek koz mwa Rajesh Bhagwan. Non, enn lexanp. Wi, mo pran mem lexanp mwa isi. Konbien fwa li'nn asize dan parlman from a sitting position? Li fer bann alegasion grav kont tou dimoun, hein. Sannla la pa bon, sannla voler, lot la. Eski, de memwar, Misie Bhagwan inn deza asim so responsabilite, li debark santral CID, li al, ou l'ICAC, li al donn enn depozision? Be li pou revwar iminite parlimanter la mem, alor. Mwa, mo panse, mwa, parfwa, lafason sertin dimoun fer, mo koz an mo nom personel, mo ti pou pou. Parski bizin kapav ki sertin dimoun vinn explike seki zot dir. Pa kapav sou liminite parlimanter, ou balans ninport kwa, ou insilte tou dimoun, e ou pena problem dan parlman la, ou kapav dir seki ou kontan. Seki malere deryer se soz la, get parey kouma lasemenn davan, Xavier Duval koz kont kelkin ki ne mem pa prezan dan lemisik pou se defann. Me san problem, koze, Speaker bizin vini met, donn enn ruling pou ki anlev sa du Hansard. Ou trouv sa normal? Vi ki nou pe koz lor bann dimoun, bann internot souvan repros ou ki ou defann lindefandab, ki ou dir zot? Mo defann lindefandab. Anfin, mo pa tro kone sa, mo bizin pran sa kom enn konpliman, me petet, ou kone, mwa, mo get bann zafer petet de linteryer. Mo konn larealite de soz. E parfwa, malerezman, an politik, lapersepsion est beaucoup plus forte que la réalité. E dimoun, parfwa, nou ena tandans azir, reazir lor seki enn persepsion. E bien souvan, persepsion kre par enn sertenn pres. Get par exanp, ki pa finn dir ou ena enn zournal ki ti pe fer enn emision, la, lakour inn dir li, prosenn emision to fer, to bizin vinn dimann eskiz. Mo gete si zot pou vinn dimande eskiz, swa zot pou fer emision, swa zot pou aret emision la. Ou asansion, zisteman, o sein du MSM, pa'nn finn pas inapersi. Donk, ou minis, ou prezidan lel zenn MSM, avan sa, ou ti PPS, Chairman of Committees, Chief Whip, Deputy Speaker. Li vre ki ou ena lorey du Premier Ministre? Non, mo pa kone, se pa mo ena so lorey. Me mo panse ki, non, dabor, mo bizin dir li mersi pou konfians ki li plas dan mwa, pou donn mwa bann responsabilite. Me li osi montre enn lot faset de lom. Se ki Pravind Jugnauth, li pa fer konfians sa, ou bizin, kouma dir, someone who is born with a golden spoon. Li krwar dan bann konpetans e li fer konfians dimoun. Zordi, dan sa gouvernman la, ou ena bann zanfan ki vinn de bann background tre modes, kouma momem, bann zanfan Sainte-Croix. Zordi, mo minis dan enn gouvernman de Pravind Jugnauth. Mo ena mo kolistie e koleg Stéphane Toussaint, ki enn zanfan Site Malherbe, inn fer so prev, pe travay, zordi li minis. Nou ena bann lezot kamarad ki inn gagn zot sans, san ki zot bizin. Kan enn ti dimoun resi ariv pos kot li finn arive la, eski sa ti dimoun la ena kouraz pou dir le Premie Minis kan li pe mal fer? Mwa, ziska zordi, nou finn touzour ena bann diskision tre frans. E Pravind Jugnauth, ke se swa o sein de nou biro politik, ke se swa dan ninport, o sein di kabine, ninport ki linstans ki bann kamarad zwenn, se enn personn ki tre alekout. Vi ki dimoun dir ou ki ou defann lindefandab, ou kapav, kitfwa ou kapav dir nou enn size ki ou to'nn deza kontredir le Premie Minis? Mo defann lindefandab, mo pa trouve kifer mo bizin kontredir mo Premie Minis, hein, si... Non, eski inn deza arive, zour mo bizin kontredir mo Premie Minis, mo krwar sa zour la mo pou depoz mo let demision, mo pou ale, parski mo krwar dan so leadership, mo krwar dan so kapasite de travay, e mo krwar, ou kone, Pravind Jugnauth, li donn nou lespas pou travay. Objectives are set, nou ena bann objektif kler ki nou bizin travay, dan ki direksion nou bizin ale, e li'nn donn tou so bann minis, tou so bann PPS, tou so bann depite liberte d'agir, de travailler, de s'exprimer. E se koumsa ki enn lekip fonksione. Kikfwa enn dernie, zis lor bann soz personel, regar personel. Mo trouv Shakeel Mohamed, le 14 zilye dernie, lor Finance Bill, tret ou de dirtiest political player. Ou kone, kisannla ankor pran Shakeel Mohamed o serye? Hein, e ou'nn deza ekout enn so bann diskour, hein, se tre teatral, san profonder, very shallow. E mo pa mem al pou pran lapenn pou al ekoute ki li pe dir ou mem pou al reponn seki li pe dir. Pourtan, ena sans ki zot pou rant dan mem parti, zot pou fer lalians ansam la. Mo trouv li fer enn video, li dir ki le speaker, li fer li bann alegasion, mo pa kone a ki pwin li vre, ki biento zot pou dan mem lekip. Me sa se, Terence, mo dir ou enn zafer. Mwa ek ou, nou kamarad depi, nou konn nou kamarad, nou vinn kamarad depi boukou lontan, de tre, tre lontan. Hein, tre lontan. Wi, nou konn nou kamarad. E bien souvan, nou zwenn dan koulwar, nou partaz enn joke, to fer mwa enn obzervasion, nou zwenn an Florence, nou diskit politik. Me zame, antan bann profesionel, zame zot finn vinn divilge seki nou finn koze dan koulwar lor radio. Se parski zot ena enn sans de letik. Zot bann om e fam responsab. Enn koze ki'nn koze dan enn koulwar, ou pa mem kone lor ki ton vinn pran sa. Anfin, sa mo les sa lapopilasion zize. How can someone go that low? Enn lot size, zisteman, ki tre komante, se lasa ekipman sou emergency procurement diran konfinnman Bobby Hurreeram. Gouvernman ti dir ki tou prosedir finn respekte, ICAC finn pran zot a kontrepie, ek finn ena arestasion, markup finn depase. Nou bizin gete, ICAC pe fer so lanket lor bann alegasion ki ena, ki toutafe normal e ki toutafe sin pou nou demokrasi. Lot kote, li inportan kone ki sa moman kot gouvernman pe travay, e pandan lockdown, zisteman, mo krwar zot rapel, ti ena enn premie PNQ, kan larantre parlmanter, kot lider lopozision vinn avek enn kestion ki, eski nou ena ase PPE, nou ena ase de mask, ase de gan, ase de sanitizer, et cetera. E leminis ti reponn ki, wi, nou pe komande. E kan nou rant dan lockdown, a se moman la, be, ena, nou pe bizin aste bann ekipman parski le previzion ti tre move. Le previzion ti pe dir nou pou ariv, nou pou depas enn milie de ka avek tou seki sa reprezante kom burden lor nou sistem ospitalie. Le gouvernman fer seki bizin fer. E a sa moman la, finn demande, be, kisannla ena, inn lans bann kotasion e, be, sertin dimoun inn vinn propoze, be, vwala, mwa, mo ena enn stok, et cetera. E gouvernman inn fer seki bizin fer pou protez so popilasion. A sa moman la, li pa ti enn kestion darzan. Lavi de nou popilasion ti boukou pli inportan. Nou ti bizin protez nou popilasion. E zordi, sa Premie Minis la, Pravind Jugnauth, finn ena kouraz ki bizin. Li pa ti fasil pou pran sa desizion la. E mo bizin dir li, se ti enn desizion pratikman personel de Pravind Jugnauth. Li'nn inplik li personelman, ziska zordi, li ankor pe fer on a daily basis, zour apre zour, enn komite lor Covid, kot li pran stok de bann sitiasion e pe pran bann desizion. Alor, li'nn pran bann desizion ki ti bizin pran. Eski mintnan enn komersan inn fer plis markup? Me sa komersan la, al explik li. Nou, a sa moman la, li inportan ki lapopilasion konpran. Wi, me lapopilasion, kan ou dir sa plis markup la, ena enn board ki get sa lof, ki, mo fer ou enn lof, Bobby, ou ena, Bobby Hurreeram, ou ena kapasite dir mwa, non, mo pe demann tro boukou kas. Eski pena enn dimoun laba ki sipoze le Bid Evaluation Committee? Zisteman, zisteman. Ou kapav fer Bid Evaluation Committee. Seki ou pe dir la, Terence, se enn zafer ki ou pe dir mwa dan ka normal. La, nou pa ti pe oper dan enn ka normal. Partou ferme. E ou ena enn dimoun ki vinn propoz ou. E ou pe realize ou bizin boukou plis ki sa. Wi, ena inn aste enn meyer pri, ena inn aste plis pri. Eski ou realize ki, par exanp, lor sertin pei, ti koumans dir arete export mask, pa pou exporte, parski zot pou gard sa pou zot konsomasion lokal? Eski sa ler la, la, Terence, ou pe bizin mask pou protez ou lepep? Eski ou pou al gete, sipa li ser, sipa li bon marse la? Sa vedir fer linpas, parski se larzan piblik ki'nn vol la, Bobby Hurreeram. Me la, ou pe koz larzan piblik. Ena osi lasante, se vre, donk lasante osi. Lavi dimoun, ki nou fer ek lavi dimoun? Eski nou ti anvi nou ariv enn sitiasion kot, parey kouma dan Langleter, pe bizin swazir, sa misie la, sa madam la, ena 60 an, pa pou kapav trete, les mor, sannla la ena 25 an, nou swagn sannla la, sannla la ena 15 an, nou swagn sannla la. Dapre explikasion ou pe donn mwa la, li kapav ki'nn aret bann patriot la. Gete, li kapav fer so lanket, malerezman, finn ena bann alegasion ki finn fer. ICAC pe fer so travay. Nou gouvernman, nou'nn azir an bonn fwa. Nou ti ena enn mision a sa moman la, protez nou lepep, e nou'nn protez nou lepep. Li parey kouma sa sitiasion ki ti arive pandan lockdown. Pomdeter laliv vann 20 roupi, li ti ariv 50 roupi. Ena dimoun ti dir non, mo pa pou kapav aste parski li tro ser, li'nn ariv 150 poursan pli ser. Ena dimoun dir non, be mo pou aste li. Be nou, antan ki gouvernman, sa moman la, ti ena bann desizion ki nou ti bizin pran. E nou finn pran li, ankor enn fwa, mo pe dir ou, dan lintere nou lepep. E zordi, lemond rekonet nou kom enn COVID safe country. Nou finn fer seki ti bizin fer pou bienet de nou popilasion. Par rapor a reouvertir total mem la, eski finn aret enn dat? Non, deza, mo krwar nou tou realize ki sitiasion la ete deor, e bann pei, sertin pei pe rant dan deziem lockdown, pe rant dan deziem faz de COVID-19, e li pe vinn ase konplike. E mwa, mo pa krwar ki la nou kapav met dat, et cetera. Kouma mo pe dir ou, ankor enn fwa, pou sa gouvernman la, pou Premie Minis, se lasante piblik, se bienet de nou popilasion ki pas an premie. Avec nous sur le plateau cet après-midi, le ministre Bobby Hurreeram. Juste après pause publicitaire, nou pou al abord kestion eleksion vilazwaz. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Karbonn, sel partikil solid ki prodwir lao piston. Bouchon moter, katalizer e esapman. Ou loto vinn lour, pena tiraz, kaote, klike, bwar lesans, sof vit, ogmant risk pran dife e fer aksidan. Enn sel plas, HHO Carbon Cleaning Service, debous ou moter, katalizer e esapman, san demont nanye dan 20 minit selman. À la rue des Bouchers, Port-Louis, telefonn 5 755 6188, 5 755 6188. They say some are born into greatness, and yet those who've achieved it know that it takes a team to create a champion. A crew with the belief that no one will get there unless everyone does. Every cog needs to turn to move the wheel that drives us forward. What you put in is what you get out. That's why the right ingredients are key, and so is a shared desire to rewrite our destiny. Because talent might win the race, but it's teamwork that takes the championship. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99 ou le 59 99. Avec nous en studio ce soir, Bobby Hurreeram. Bobby Hurreeram, ou pe viv eleksion vilazwaz antan ki minis. Eski ou pe aport ou soutien? Eleksion vilazwaz, bon, kouma tou kamarad kone, bon, le parti n'est pas impliqué. E dayer, ou ena bann lekip ki forme, kot ou ena nou bann dimoun partou, hein, bann sinpatizan partou. E kouma Premie Minis inn dir li, e nou, antan ki gouvernman, nou pou travay avek bann dimoun ki pou swazir dan zot vilaz. Ou kone vilaz, li tre... Le parti pa inplik li, eski Bobby Hurreeram inplik li? Non, pa forseman, hein, pa forseman. Me biensir, li, mo dan mo sirkonskripsion, mo gete ki pe arive, e konbien lekip pe poze, ki bann dimoun pe poze, et cetera. E inpe normal, hein, ki nou gete antan ki politisien e dan mo sirkonskripsion, mo keep track, mo gard kontak ki pe arive. Ou partisipe dan enn reynion? Non, non, sertennman pa, sertennman pa. Parski, kouma dir, se tre lokal, se tre familial. E dayer, bann eleksion vilaz pe fer dan enn lanbians tre korek, hein, parski se bann kamarad ki ansam la, me ou kone sa viris politik la, spor favori de Morisien, e alor la, dan eleksion vilaz, be, sakenn inn form enn ti lekip pou montre ou ki sakenn anvi aport so kontribision a so vilaz. E enn zafer ki mo kontan ladan, ki tou dimoun pe dir ki kan nou pou eli, nou pou travay avek gouvernman. Hein, alor, mo panse ki li interesan ki nou trouv bann konpatriot vinn delavan, poz kandida, e vini pou donn enn koudme zot vilaz e travay avek gouvernman. Dan nimero 12, tou dimoun anvi travay pou gouvernman. Pourtan, eleksion zeneral, rezilta bien sere. Ben, ou kone, me André, se kot mo pe rod vini, se ki dan nimero 14, kot gouvernman finn gagne ase fasilman, 3-0, mo trouv enn senior minister, Alan Ganoo, pe partisip dan bann reynion. Kouma ou partisip dan enn reynion, mwa, mo krwar, gete, bien souvan, nou, antan ki depite, antan ki minis, on se fait inviter dan enn dine trwaziem laz, dan enn blood donation, dan enn cleaning campaign. E be bann lekip ki invite, be... Non, me la, le senior minister Alan Ganoo ti dan enn reynion e le mot d'ordre ete kler. Tou dimoun kapav tann sa, le mot d'ordre. E mo panse ki ete dan sertenn plas, ou kapav ena enn lekip ki petet ena enn ti preferans pou, hein, li toutafe normal. Sa pa ve dir ki gouvernman pe inplik li. Fode pa mo panse li plis ki seki finn ena. Hein, li toutafe normal, hein. Demin, si oumem ou poz kandida Terence dan Fig an Flak, mo pou vinn donn ou enn koudme, hein. Relasion ki nou ena, alor, pena okenn problem, sa. Li normal selon ou la? Li pa vinn trayir sa konsep de free and fair election la? Non, pena nanye d'anormal. Be li free and fair, pena okenn problem ladan. Se pa enn fot? Minis. Me biensir ke non. Se pa enn fot? Me biensir ke non. Biensir ke non. Petet legalman, li pa enn fot, non, non, me le kestion moral, etik. Me pena nanye de... Si MSM pa kapav partisip dan eleksion, me se senior minister dan gouvernman, Non, me tou dimoun dan sak sirkonskripsion, ena bann spesifisite, et cetera. E li toutafe normal. Dan mo sirkonskripsion, mo finn ena, dan sertenn vilaz, mo ena sink lekip. Dan sa sink lekip la, kat pros ar nou. E mo pa pou, kone, kot ou ale. Me par kont, si ou ena dan enn vilaz, ou ena enn lekip ki pe partisipe, be, ou kapav dibout akote, ou dir kelke mo, hein, li pena okenn problem. Enn an, zame nou finn trouv enn gouvernman, zisteman, finn pas par otan turbilans, Wakashio, nofraz Sir Gaëtan, mars sitwayenn, Angus Road, donk nou finn koze boner kouma lafer Saint-Louis, ek la nou trouv enn ger ouvert, zisteman, ant patrona ek gouvernman. Si sakenn pa pe get dan mem direksion, se lavenir di pei mem ki an ze, Bobby Hurreeram. Mo panse ki dan Moris, nou finn touzour ena enn tre bonn antant ant le gouvernman e le sekter prive. E dayer, se sa ki finn permet a seki nou pei inn progrese, nou sekter otelie, nou sekter textil. Depi ki le MSM o pouvwar finn ena Vision 2030, nou finn vinn avek bann konsep de smart cities. Fode pa bliye ki dayer, kan se le Premie Minis aktiel, Pravind Jugnauth, ti minis agrikiltir, ki nou finn amenn reform de lindistri sikriyer, kot finn ena VRS, et cetera. E E nou pa san savoir ki malerezman l'être humain est resistant to change. Zordi, le minis de Finans trouv li dan enn sitiasion kot li pe bizin pran bann desizion ki bizin pran dan lintere di pei. Alor, be, ekoute, si sertin dimoun kont sertin zafer, be, li toutafe normal. Bon, ena enn kes lakour. Non, sa pa ve dir ki ena enn konfli, ou kouma nou pe esey dir. Se zisteman, ena enn diferans dopinion. E mwa, mo pena okenn dout ki, kan bannla, kan nou tann explikasion di minis Finans, par exanp, mardi dernie o Parlman, be li kler ki sete dan direksion ki nou bizin ale, e mwa, mo krwar ki, a enn moman done ou enn lot, le bon sans va prevalwar e tou dimoun pou get otour, pou get lepei avan bann lintere personel. Parski le 23 novam, zisteman, ena tripartit lor konpansasion salarial. Avek sa konfli la, zisteman, se pa bann travayer ki riske pey lepo kase? Mo krwar bann travayer Moris kone ki dan lame nou gouvernman, zot lintere prezerve. Dayer, gouvernman finn investi masivman pou permet a seki prezerv lanplwa, inn donn Wages Support Scheme, avan sa finn ena negative income tax, saler minimal, Portable Retirement Scheme. Alor, tousala, se le gouvernman MSM ki finn fer pou bann travayer. Malerezman, nou finn gagn Covid. E sa, se pa gouvernman MSM ki'nn amene sa. Hein, se enn dezas mondial ki'nn arive, ki nou pe bizin viv avek. E mwa, mo pena okenn dout ki ansam avek lapopilasion, lazeni morisienn va prevalwar e nou pou rebondir ansam pou nou al ver enn nouvo boom ekonomik. E mwa, mo pena okenn dout, kan mo get le minis Finans a lev, kan mo get manier li pe investi, kler dan so latet kot nou pe ale e kouma nou pe fer, e non, gete, me selman, li toutafe normal dan sa sitiasion la. Gouvernman pou demann pey enn konpansasion la? Gouvernman pou demann pey enn konpansasion la? Nou les tripartit, mo les minis Finans reponn an tan e lie. 17h46 sur Radio Plus. La suite, ce sera dans quelques instants. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Ikari Mauritius, spécialiste en préparation esthétique automobile, vous propose toute une gamme de prestations et services haut de gamme. Detailing, préparation à la vente, polissage, lustrage, protection céramique, rénovation des selleries en cuir, autant de solutions pour préserver et sublimer son véhicule. Son équipe de passionnés est à votre écoute pour prendre soin de votre véhicule, moto, bateau. Pour plus d'infos, appelez sur 5 250 70 15, 5 250 70 15. तो शुरू करें? हेल्थ और टेस्ट की परफेक्ट सिम्फनी। मेरे डिजाइन और आपका जादू। Modern, convenient, smart, innovative और सुपर स्टाइलिश। किचनवेयर और आप, दोनों लाजवाब। सबकी जादूगर, पर मेरी वंडर शेफ, आप। Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. 208 49 99 ou le 59 99. Avec nous en studio ce soir, Bobby Hurreeram. Bobby Hurreeram, sa fer enn an depi ki ou minis pou lapremier fwa e ki ou finn retrouv ou avek enn lanvlop bidzeter de 40 miliar de roupi. Kouma ou pe zer sa larzan la? Zordi, lepei, depi dernie manda, ofer enn gran santie. Nou pe moderniz lepei. Mo krwar kot dimoun pase zordi, trouve ena bann travo pe fer. E se pa bann travo ki nou pe fer pou zordi, dime. Nou pe fer bann travo ki nou kapav les seki nou apel enn legacy a bann zenerasion a venir. Ainsi, ou ena boukou travo, hein, ki pe fer, le ronpwin, pas ronpwin Dowlut, Pon Fer, Phoenix, echanzeur de Hillcrest, ki pou konplete disi me 2021, La Croisette bypass inn ouver a Cap Malheureux. Biento nou pe al fer le semin 20 pie ki nou realize etrwa. Larout M4 ki pou sorti Mahebourg, pas par Flacq, al Forbach. Eski zisteman par rapor a sa larout M4 la, li pou travers par Vallée Ferney? Le raliman pe regete, hein, Pe regete? Raliman la, pe reget sa raliman la. E bann desin pe finalize. Ena le Quai 2, bann flyover. E dekonzestionnman de Ebene, nou tou realize pou rann Ebene zordi. E alepok, malerezman, se sa ki mo krwar lapopilasion bizin konpran, se te enn proze gouvernman MMM, MSM alepok, ki bann Parti Travayis, dayer, ti pe dir lelefan blan, ki zordi anplway plis ki 40 000 dimoun. E zot, pandan 10 an, zot les zafer la fer kouma bizin fer, koumsa, pa'nn ena okenn involvement. Zordi, nou gouvernman pe bizin al met plis ki 500 milion roupi pou nou kapav refer bann semin. Il suffisait à l'époque ki zot kapav zere, me pa'nn konn zere. Me ekoute, sa se le Parti Travayis, nou pa pou Anfin, nou pe koz koltar, zis enn soz. Me ziska zordi, nou gagn boukou problem ek koltar. Kapav zordi, fek met enn koltar, apre 3 zour, regagn trou, swa nou trouv kontrakter pe revinn fouye dan enn semenn. Finn enn mank de planifikasion, sa. Non, me zisteman, zordi, nou ena enn technical committee ki sieze, e nou ena enn long diskision avek mo koleg, le minis Lesjongard. Alor, so bann dimoun, zordi, kan nou fer enn travay o nivo de la NDU, par exanp, ena enn sinerzi, ena enn interfas ant CWA e CIB, Telecom, e wastewater, nou gete kot nou pe koltare, ki bizin fer, quels sont les travaux additionnels. Par exanp, dan Mahebourg, ena enn larout Hollandais ki pa'nn koltare pandan komie tan. E la, nou pe al koltar sa semin la, me avan nou fer sa, nou demann bann wayleave ki bizin a CWA, zisteman CWA ti ena bann travo pou li fer, nou pe fer sa ansam. Pa ti bizin zisteman exers enn bon monitoring, Bobby Hurreeram, parski nou trouve ki o bout de 6 mwa, enn ta trou partou lor semin, nou gagn plizier lapel de bann oditer dan lemision dimans, parski se kanmem larzan piblik ki involve. Non, mo pa krwar ki seki ou pe dir la li exak, Florence, parski bann larout ki'nn koltare, ki'nn fek koltare, non, nou pena okenn problem ek nou bann larout. E sertennman, parfwa, mo pou dakor ar ou. Wi, ena serten rezion, nou trouv li, nou konstat li noumem. Enn kontrakter inn vini, inn fer enn travo, li'nn ale, me apre li pa'nn refer li kouma bizin. Me tousala zordi, mo kapav dir ou, bann inzenier dan ou minister, zot al verifie bann travo avek kontrakter? Ah wi, ah wi, ah wi, sertennman, sertennman. E nou'nn double vizilans lor sertenn zafer. Ena bann kontrakter kot nou mem rezilie zot kontra, kot nou mem tir bann kontra ki ti'nn fini alwe, zisteman pou le respe, lakalite de travo. An parlan du bilan, mo osi ena plezir anons lor plato, Terence e Florence, ke nou ena enn Mahebourg Regeneration Plan ki pou kout apepre 6 miliar de roupi, ki nou pou vini, pou nou kapav revaloriz, refer viv le vilaz azordi, petet apre li pou lavil de Mahebourg. Biento, nou pou gagn period gro pli. Zisteman, ena 36 rezion ki finn dekrete, Bobby Hurreeram, kouma zone a risk par Land Drainage Authority. Wi. E sa kapav met an danze, nou kone zisteman, lavi imenn an ka dinondasion. Kot NDU finn arive zisteman avek travo drin dan sa bann rezion la? Zisteman, Ofet, se pa 36, Florence, se 39, hein, se 39 sit ki nou finn deklare high risk flood prone area, ki nesesit bann travo imedia. E nou deza ena enn Land Drainage Master Plan ki deza ankour, e nou ena anviron, inklian sa bann 39 sit la, nou ena 70 proze de drin e ki nou finn fer enn tipe partou atraver lepei. E mo ena plezir osi dir ou ki bann plas kot ti finn ena bann gros pert, hein, de bien, e dan, kouma dan Fond du Sac, Lamitie, La Paix a Piton, e bann proze la pe termine, hein. E nou ena bann travo dan Site Langlois a Plaine Magnien ki'nn fini demare, ou ena bann travo dan Morcellement La Vallée a Sainte-Croix ki'nn fini demare otour de 140 milion roupi. E la, mo bizin dir mersi kanmem a bann depite de landrwa ki donn boukou de soutien. E dan nimero 7 si parey, bann PPS pe fer zot travay kouma bizin. E la, ou ena bann travo partou ki pe fer, hein, e zordi, malerezman, selman avek sanzman klimatik, seki nou bizin konpran, se bann flood mitigation measures, hein. Le zero risk n'existe pas. Me kanmem, dan sa bann plas kot zordi nou deklar li flood prone area, li inportan ki nou kanmem kontign pran bann prekosion. E la, le Land Drainage Authority inn met an plas enn plan de sansibilizasion e avek plizier lotorite, NDU, local government, bann minisipalite e polis de lanvironnman pou kapav veye a seki nou bann drin e bien garde e ki bann dimoun parfwa pa pe zet. Me kan nou koz bann drin, enn sinp legzanp, boukou dimoun ki zwenn mwa lor sime, zot pran lexanp de lakapital, Port-Louis mem, zot dir, "O, Mahen Labonne, depi lepok, get bann drin ki li ti'nn konstrir. Bann dimansion bann drin." Me zordi, kifer nou al lor bann ti drin, bann inzenier, ki explikasion zot ena par rapor a sa, hein? Eski si nou problem vinn lor bann dimansion bann drin ki nou pe tir bann gran drin, ki ena fa ena pa 2 met, 3 met larzer, nou pe konstrir bann ti, bann drin ki ena fa mem pena 1 met. Non, non, mo pa krwar, mo pa kone kot ou'nn trouv sa, Terence, me ekoute, si ou pe koz dan lakapital, gete, nou ena enn problem despas dan lakapital. E dayer, le gouvernman inn donn enn konsiltan pou fer enn etid dan larezion porlwizienn, si ou pe koz mwa Port-Louis, e pou nou kapav get enn ti kou ki kantite delo e kouma nou pou fer, kouma nou pou pase. Malerezman, e zordi, nou gouvernman pe bizin regle bann problem ki finn, bann konstriksion inpe sovaz, si mo kapav dir li, enn tipe partou. Hein, inn konstrir inpe lor bann marshy land, inn konstrir lor bann drin natirel. Wi, natirel. Dayer, Me se sa, sa bann drin natirel ki nou pe konstrir la, se sa mem, an fin de kont, pe tir enn gran drin, inn konstrir lor sa, apre pe nek met enn ti drin. Non, me zisteman, zordi, nou ki pe bizin vinn regle sa problem la, Terence. Mo toutafe dakor ar ou. Mo pran lexanp Morcellement La Vallée. Be, kot zame dan sa rezion de Sainte-Croix la, ou ti gagn bann inondasion, kot delo inn mont 2, 3 met. Me ou al laba, ou gete, ena enn kolez ki'nn konstrir drwat lor enn drin natirel. Kouma inn gagn sa permi la? Kan inn gagn sa permi la? Kisannla ti donn sa permi la? Ou enn zournalis sevrone, mo les ou fer ou lanket lor la. Par rapor a bann travo ki pe fer zisteman a Phoenix, Bobby Hurreeram, ena flyover, travo metro, sa pe provok enn gro anbouteyaz. Kan sa bann travo la pe fini? Sertennman, li pe provok enn anbouteyaz, me on peut pas faire des omelettes sans casser les œufs, Florence. E zordi, seki ou pe trouve la, sa dezord ki ou pe trouve la, nou met li koumsa, bizin li pou ki ena enn lord pli devan. Me mo krwar zordi ou osi, seki ou pa dir mwa, dan sa explikasion ki ou donn mwa la, la, ki pou servi a kre enn persepsion deor la. Sa gran flyover ki pe fer e ki pou vinn regle boukou problem. Alor, tousala, se enn fason de vwar. E zordi, nou pe fer bann travo, e osi ladan, seki nou bizin kone, malerezman, malerezman, mo bizin dir li ki ou ena sertin dimoun ki parfwa pa zwe le jeu. La, par exanp, nou ena de ka ki nou pe bizin al lakour pou gagn lakizision terin. Hein, alor, e mo panse si mo lans enn lapel a sa bann kamarad la, d'être plus patriote. Letan al tro vit. Zis avan nou al pran lapel oditer, enn lot gran plint de lapopilasion, se ki gouvernman, li konstrir bann zoli kitsoz, ninport ki, pa zis gouvernman MSM, ninport ki gouvernman. Me ena enn problem o nivo lantretien de nou bann batiman piblik. Problem la kot vini sa? Dizon zordi nou kone kan nou get inn konstrir lopital ditou, Ti enn ti prop, be zordi kouma dan lopital ditou. Ena enn problem dizenn. Sa kote lantretien la, kot problem la vini? Eski gouvernman gagn problem pou zer lantretien so bann batiman piblik? Mo anvi relans ou lakestion. Kifer, kan ena enn problem, nou get zis vizavi gouvernman? Kot laresponsabilite de lapopilasion? Kot laresponsabilite sivik? Wi, kapav ena enn sivism, me se enn fe. Se enn fe. Wi. E mwa, mo krwar ki o nivo de sa bann infrastriktir la, zisteman, e nou pe regete osi pou nou kapav, se bann gro bidze, hein, ki nou mete dan lantretien de nou bann infrastriktir. Malerezman, e nou fer fas a boukou de vandalism ki mo kontan ki ou denons sa la, e mo profite pou lans enn apel a lapopilasion. Alafin lazourne, sa bann infrastriktir la, se ou larzan, se ou larzan tax ki nou pran, ki nou met bann fasilite pou rann nou lavi fasil. Okontrer, ou bizin kontribie avek nou pou nou kapav gard li bien. Ena kraze enn zafer, ek lizenn enn lot zafer. Lantretien, lot zafer. Kan ou pe rant dan bann twalet piblik, dimoun pa rod rantre. Kifer dimoun pa rod rantre? Kisannla ki rat twalet la, fer so bezwin akote? Wi, me pa bizin. Eski, alor, mo panse, se tou enn kestion ledikasion ki bizin fer, me sertennman, e nou bizin kapav gard nou bann infrastriktir pli prop. Nou pran enn premie lapel, Nazir de Providence. Bonswar, Nazir. Wi, bonswar Florence, bonswar, misie le minis e Terence. E tre, tre bon deba. Mo aplodi zot pou sa. Mersi. Mwa, mo panse, mwa, inn ariv ler pou nou koz le saga Angus Road. Pou mwa, li pa enn saga, hein, se enn invansion. Kifer ou krwar? Parski le Premie Minis, kouma zot, misie Bobby Hurreeram inn deklare isi, li ena boukou travay, li ena pou okipe enn pei. E li mem, li ena elegans pou dir zot, atann enn tipe, zot pa kapav gagn sa ti pasians la. Mwa, mo dir Terence e Florence, mo pe anvi trouve ki ena dan le bwat de Pandor. Mo pe anvi trouv sa mwa osi. Me atann enn tipe, e sa resi ki vinn paret lor Facebook la. Mwa, mo ti pou invit mo kamarad Arvin Boolell, dan plas li brandir sa dan parlman, sepa kwa. Dir li vinn fer enn depozision bonne et due forme, pran sa, depoz sa, si li pa tro dakor avek lapolis, li al Likat. La, nou pou kone vremem enn resi. Mwa, pou mwa, se enn bout papie. Deziem pwin, le Roshi Badin, sa bann video ki mo'nn trouve la, vreman, se imilian, pou mwa, se blesan, sa bann zafer, seki mo'nn tande la. Mwa, mo ti pou dir Radio Plus, invit misie Badin dan le pli bref dele, e mo ti pou kontan mo gagn lalinn sa zour la, parski mwa, mo ena bann informasion ankor, kan li ti dan liniversite dan Angleter. Ena bann... Nou bizin kone ki nou pe dir a se moman la, Nazir. Pa rant dan bann alegasion la, wi. Apre, non, non, mo ena bann, sa, e trwaziem pwin, Bobby Hurreeram, avek tou le problem de COVID-19, ou finn explik tou bann proze ki pe vini. Vreman, sa bann proze la pou transform Lil Moris, e mo tir sapo avek sa gouvernman la. E mo kone li pou reysi konplet zot proze. La, ki fer mo tir sapo avek ou ankor enn fwa, avek ou bann minister. Get le pon de Caudan la, seki inn krake la. Mo trouve li krake, wi, me sa la ki pe rekonstrir sa, lor zot fre, se le kontrakter. Me sa, se enn gran issue, sa. Kifer koumsa, pa ti ariv Verdun, Roche Santi defonse laba. Ansien gouvernman, kifer pa ti fer, li pa ti met enn kloz ladan ki le kontrakter, si li pou ena bann defo, bann krak, kifer le kontrakter pa ti bizin fer sa, e nou, nou bizin debours dan nou bidze, e bann larzan kontribiab ki nou verse par boukou, hein, dan delo. Mersi boukou. Mersi. Mersi boukou. Mersi, Nazir. Nou al an direksion de Petite Rivière, nou ena... Non, me mo pa krwar ou bizin invit Roshi Badin dan enn plato. Mo krwar avek tou seki nou'nn trouve zordi, se alisinan. Nou prefer atann replik Premie Minis, apre nou invit li. Tou, anfin, apre sa, mo pa tro kone, sepa li pou la, sepa li pou bizin ayer. Vishal de Petite Rivière en ligne, bonsoir. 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 Wi. Mo ti ena enn kestion, de kestion mo ti ena. Wi. E, premie dabor, sa emision la bien bon. Mersi. Me ti pou bizin ena Roshi Badin la pou gagn eklersisman, enn fas a fas avek misie Hurreeram. Lor ki pwin ou ti a kontan? Lor pwin Angus Road, hein. Non, non, sa li bizin enn deba Roshi Badin, le Premie Minis, sa. Koz mo pa krwar Bobby... Non, mo panse parski mo trouv misie Hurreeram, Bobby Hurreeram, eski ou ena bann eleman ou pa pe dir nou la? Angus Road? Non, mo pa krwar mo Premie Minis ki pou bizin vinn reponn enn boug kouma Roshi Badin kanmem, vous autres. Wi. Soyons sérieux. Wi, ou deziem kestion? Deziem kestion, mo ti poz misie Hurreeram, li pe koz devlopman, bien bon. pe depans par milion, mo pe tann li pe koze, me delo nou pa pe gagn ditou. Sa lor la ki li pou dir? Hein? Wi. Mo krwar, misie Vishal. Misie Vishal, nou an plin sesres, hein, mo krwar ki nou tou dimoun kone zordi ki, avek sanzman klimatik, malerezman, lapli pa pe tonbe pou lemoman, e nou ena enn problem. E alor, gouvernman revwar definision 24/7? Ou kone, zordi, nou bizin get bann zafer kouma li ete. Gouvernman pe investi masivman. Ena enn nouvo dam ki pe fer dan Rivière des Anguilles, pe sanz tiyo, et cetera. Me si lapli pa pe tonbe, fot gouvernman? Malerezman, kan li pou tonbe, pou ena inondasion. E kan li pa pe tonbe, pa pe tonbe ditou. Me selman Bobby Hurreeram, ena enn proze ki, kanmem, Rodrig, li an avans par rapor a Moris, se desalman l'eau de mer. Donk, pou nou, nou zis tann koze, koze, donk, pa'nn fini ena nanye. Par kont, kan Rodrig ena kat inite de desalman de l'eau de mer, alor ki nou antoure ar lamer, sa ti kapav ed nou. Seki ou pa dir, Florence. Nou kone li ena enn kou. Li fer exakteman, li fasil. Li fasil vinn dir, me sa ti pou soulaz boukou fami. Me li ena enn kou. E zordi, nou bizin gete, ena enn zafer ki nou apel the opportunity cost. E zordi, eski li pa pli fasil ke le Morisien swa pli responsab dan itilizasion de set likid presie? Parski mo'nn trouve, mo sorti dan enn fonksion lot zour, mo pe al kot enn kamarad, mo trouv enn madam ek so lans pe aroze. Mo dir li, "Madam, nou an plin sesres, ou bizin pa fer sa." Li dir mwa, "Be ou kone plant la osi bizin viv." E kitfwa, mo trouv enn de bann internot inn avoy mwa bann kestion lor WhatsApp, zot mansionn lor enn sit dinformasion, ti ena raporte ki aparaman enn pros ou fami, aparaman ti pe brandir bann zarm. Eski li ti enn manm ou fami, sa? Manm mo fami, mo panse mo koz, nou koz, Propo insandier osi, mo trouve la. Mo bann zanfan, e ki sou mo responsabilite. Mem ou zanfan, parfwa, kan li mazer, e ena, li gagn plis ki 18 an, nepli sou responsabilite. Mo pa krwar ki lakoz zordi mo minis ki mo pran responsabilite sak enn manm mo fami ki zot pe fer. Mo pran mo responsabilite, mo asim responsabilite de mes actions, de mes propos et de mes enfants mineurs qui sont sous mo charge. Ou okouran sa problem ki ti raporte le 5 novanm la, kot aparaman inn brandir bann zarm e ki inn tenir bann propo insandier, ou okouran sa, ou? Anfin, wi, mo'nn lir li dan zournal, kouma tou dimoun inn lir. E ou denons sa, ou? Ou eski ou sers explikasion, akoz aparaman li... Non, mo pena okenn explikasion pou serse, se lapolis ki bizin fer so lanket, e se lapolis ki bizin azir, hein. Nou dan enn pei demokratik, nou dan bann institision ki fonksione tre bien. E si mo pa tronpe, mo krwar lapolis inn interoz kikenn dan sa zafer la. Pli boner, nou ti pe koz lor konportman la, e donk, ena enn internot, donk, pe koz lor konportman, be kan enn zenn minis ti brandi kod nwar, eski sa se akseptab? Mo panse, bizin, ankor enn fwa, si ou tir li or kontex, li inakseptab. Me kan ou met li dan kontex dan lakel ki ou ti pe koze, li pa posib. Li pa posib ki zordi, ou ena enn depite ki lev so latet, get tou dimoun, apre li dir bann zako, li ale. Eski sa la, li akseptab sa, Florence? Nou al enn prosin apel, Jean-Marie de Rose-Hill. Bonswar, Jean-Marie. Wi, bonswar, wi, bonswar, Terence, bonswar, koleg, e bonswar, misie le minis. Bonswar, Jean-Marie. Wi. Wi, Terence, kan ou pe dir le minis koumsa ki li enn indefandab. Non, mwa, mo dir, misie le minis, se enn deziem goalkeeper de Pravind Jugnauth. Mo explik mwa. Terence, kan ou ti poz li kestion o komansman lor Angus Road, li dir ou koumsa, Pravind Jugnauth, avan li ti dan gouvernman, li ti aste sa later la. Wi. Savedir, piske ou repoz li kestion answit lor Ivan Collendavelloo, li dir ou Ivan ti dan gouvernman. Savedir, seki mo pe konpran minis la pe dir, kan ou pa dan gouvernman, kan ena kestion lor ou, ou pa bizin stand down kan ou vinn minis. Ivan Collendavelloo ti dan gouvernman, li bizin stand down li. Me se sa ki nou pe dir, vinn montre enn transparans dan sa kes la. Ou pa kapav, ou dire, kan vremem ti dir, Premie Minis mem ti vini, ti dir koumsa lor enn bout papie. Me aster mo repoz enn kestion, ICAC inn gagn, ou dire, rapor la depi sa pe inn ale la la. Dir ICAC li osi pa bizin fer sansasion. Rann sa rapor la piblik, tou dimoun ava trouve ki non ki ladan, ava fini enn fwa sa. Ale, mersi. Mersi. Enn ti pasians, hein, ou pou gete. Ankor enn fwa, mo redir li, mo Premie Minis, ou Premie Minis, nou Premie Minis, ti enn om de parol, e li pou vini, li pou dir seki ena pou dir, e lapopilasion pou trouve. Nou pran enn dernie lapel, nou al an direksion de Mahebourg, Veer o telefonn, bonswar. Bonswar Florence, bonswar Terence, e bonswar linvite. Bonswar, Veer. Terence, permet mwa sezi lokazion toudabor pou felisit le minis Hurreeram pou sa travay formidab ki li pe fer antan ki minis infrastriktir. Imazine, malgre bann sirkonstans internasional difisil, mo pa pou repet tou seki li dir, le pei an zeneral est en chantier. Ou pran depi kot momem, Mahebourg, pas par Phoenix, ziska Port-Louis, peizaz morisien pe sanze. Terence, ou ti dir sa la, dernie eleksion, rezilta ti sere. Mo pa krwar zordi se leka, hein. Si ou vinn Mahebourg, ou trouve Bobby Hurreeram sistematikman prezan tou le wikenn avek so bann manda, malgre so lazanda minister ki sarze, mo panse, avek so bann satelit ki ena o nivo nasional, li fer li enn devwar prezan. Dayer, enn dimans matin, ou ankor pe dormi dan ou lakaz. Veer, si mo konpran bien, savedir ou dan Mahebourg, ou dakor ek lefet ki enn minis partisip dan enn reynion vilazwaz, ou? Bon, mwa, mo lopinion, sa pa savedir Ou lopinion, se kwa? Mo lopinion, mo gard li pou mwa, hein. Mo lopinion ki mo prefer, mo pa devwal li, mo gard li pou mwa. Me zis ki mo pou dir ou, determinasion ki sa minis Bobby Hurreeram la ena pou so sirkonskripsion. Me kone, ena enn fim dimoun, mo ti anvi partaz sa avek ou, ki mo zwenn dan landrwa, li dir mwa, be, Bobby Hurreeram pa'nn fer nanye. Mo dimann li, be, kifer to dir sa? Li dir mwa, be, mo garson, inn al dan measurement lapolis, mank 1 santimet, mo'nn al get minis Hurreeram. Be, minis Hurreeram dir mwa, pa kapav fer dan PSE. Ki ou dir la, fer li rantre, non? Alor, se sa lafason ki dimoun interprete. Vedir, be, si pa'nn kapav fer sa, be, minis la pa bon. Me mwa, mo pa krwar, se enn kestion de prosedir, se enn kestion plis de respe par rapor a sa bann zenn ki merite, ki fer zefor, e se zisteman sa ki pe prone par sa minis la, e mwa, mo panse se enn bon zafer. Mersi, mo ekout ou. Mersi, ou mem. Mersi bien, mersi. Bobby Hurreeram? Non, be, mo apresie ki bann mandan dan lasirkonskripsion apresie le travay ki nou pe fer, e mo dir zot, kontign benediksion ki zot met lor nou latet an novam, kontign gard li parey, parski se enn travay ki nou pou fer ansam avek MSM. Sur ce, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à vous, Bobby Hurreeram, pour votre présence ce soir. Mersi Florence, mersi Terence, mersi les auditeurs. Merci également à Terence et à Naushad à la technique. Merci à Marie-Josée et à Yannick. À suivre, bien évidemment, la synthèse avec Anouk Doukia. Au cœur de l'info.